السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله غنديرو l'exercice 23 page 233 فيما يخص les fonctions linéaires et affines، الدالة الخطية والدالة التآلفية. On a des représentations graphiques et à partir de ces représentations on va déterminer ces fonctions. Donc pour l'exercice 23 233, je crois qu'il soit clair. On considère la fonction f définie par, donc on considère la fonction f définie par la représentation graphique, cette représentation graphique ci-contre. Déterminer graphiquement la valeur de x pour laquelle f de x est égale à 0. Donc on va déterminer la valeur de f de x pour x est égal à 0. Déterminer, première question, déterminer la valeur de x. Déterminer la valeur de x pour laquelle f de x est égal à 0. Donc pour cette représentation, voilà la droite. On va chercher le point dans lequel son image est égale à 0. Donc ici c'est 1, 2, c'est 3. Donc l'image de 3, f de 3, par la représentation graphique, l'image de 3, c'est 0. Donc f de 3 est égal à 0. Pour la détermination, déterminer graphiquement la valeur de x pour laquelle f de x est égal à 0. Si x est égal à 3, x est égal à 3. Si x est égal à 3, x est égal à 3, f de x est égal à 0. Donc la valeur qui va exprimer f de x est égal à 0, c'est la valeur 3. Deuxième question, quel est le signe de f de x quand x est inférieur à 3? Quel est le signe? Voilà la question. Quel est le signe de f de x quand x est inférieur à 3? Donc on va voir dans le graphique quand x inférieur à 3. Voilà x, voilà la droite des x, des abscisses. Donc x inférieur à 3, c'est à partir d'ici jusqu'à moins l'infini. Donc à partir d'ici, regardez la pente, regardez la droite. La droite est toujours déterminée. Déterminer le signe de f de x quand x est inférieur à 3. Donc pour inférieur à 3, strictement, il y a l'image de 2, c'est un nombre négatif. L'image de 1, c'est un nombre négatif. L'image de 0, c'est un nombre, parce que ici, ce sont les valeurs négatives pour f de x, qui est y. Donc, quand les valeurs inférieures à 3, l'image de, le signe de f de x est inférieur à 0. Donc, le signe de f de x, quand x inférieur à 3, cela signifie que f de x est inférieur à 0. Ça veut dire négatif. Le signe dialogue est moins. Donc le signe est négatif. D'accord? La troisième question, quel est le signe de f de x quand x est supérieur à 3? Voilà les valeurs supérieures à 3 pour les x. 4, 5, supérieur à 3, ça veut dire 4, 5, 6. Donc l'image du le nombre, c'est un nombre positif, aussi un positif, et si celui-là est positif, et on va passer tous les nombres supérieurs à 3, x supérieur à 3, cela signifie que f de x est supérieur à 0, ça veut dire positif, donc le signe positif. Donc les signes des valeurs inférieures à 3, c'est négatif, et les signes des nombres supérieurs à 3 est positif. J'espère que l'explication est claire. Donc ça y est, on a terminé l'exercice. L'exercice, on n'a que trois questions. Voilà, trois questions. On considère la fonction définie par la représentation graphique ci-contre, déterminer graphiquement la valeur de x pour laquelle f de x est égal à 0, est égal à 0. F de x est égal à 0 pour la valeur 3. Et les nombres supérieurs à 3, ces images sont supérieures à 0. Les nombres inférieurs à 3, ces images sont inférieures à 0. نكملوا دابا بالنسبة l'exercice 21, page 232. Donc شنو عطاونا؟ عطاونا des représentations graphiques. واش clair ولا؟ Donc voilà. Déterminer pour chaque représentation graphique l'expression de la fonction représentée. Donc, في كل cas عطاونا واحد représentation graphique et à partir de cette représentation graphique خاصنا نديتيرمينيو la fonction. Donc هنا من النظرة الأولى بان لينا بأن D1, il passe par l'origine. Donc هذه دالة خطية اللي غادي تكون sous forme ديال f de x est égal à ax. Donc كيما لقينا la droite, il passe par 0, alors la fonction راه fonction linéaire qui passe par l'origine. Donc il passe par l'origine, donc f de 0 est égal à 0. Donc ما كنقلبوش على a باش نلقاوها، ساهل باش نلقاوها لانه هي داله خطيه. دابا غنشوفوا شي image ديال شي رقم، شي عدد, pardon. هنا كاين واحد وكاين جوج، صورة اثنان, pardon, c'est pas صورة اثنان، صورة، حيت هذا هو l'axe des abscisses، يعني l'axe ديال les x. هنا ناقص واحد وناقص جوج. لاحظوا هنا ناقص جوج، الصورة ديالها هي واحد، جوج، ثلاثة، أربعة. يعني الصورة ديال ناقص جوج هي ناقص واحد، ناقص جوج. Si x est égal moins deux, alors هانتوما هنا x est égal 0, moins 1, moins 2، حيت الا مشينا في هاد le sens يكونوا positif، مشينا في هاد le sens يكونوا négatif. Donc ici c'est moins 1, ici est moins 2. Donc f de moins 2, f de moins 2 est égal à quoi? Donc par graphiquement, 1, 2, 3, 4. F de moins 2 est égal à 4. و à partir من f de moins 2 est égal à 4 ممكن نلقاو la fonction. Comment كنديرو ليها؟ يعني كيفاش كنديرو ليها؟ Donc كنعرفو بان في الداله الخطيه a est égal à f de x sur x. Ici, on a f de x est égal à 4. كاين اللي كيغلط وتيدير f de x هي moins 2. Non, f de x est égal à 4 و x هي اللي كتكون بين الأقواس، x هي moins 2. Donc 4 sur moins 2, c'est moins 2. Donc la fonction f de x est égale à moins 2x. Pardon, moins, pardon, c'est pas une fonction. C'est égal à moins 2x. Donc هنايا ملي كتكون عندي la fonction دالة خطية كتكون f de x est égal sous forme de f de x est égal à ax. وما قلنا à partir de graphique. Donc à partir de ديال ال graphique اشنو كنديرو؟ كنجيو le graphique وكنشوفو la droite. La droite, il passe par l'origine, donc هادي دالة خطية. Donc كنقلبو على نقطة وحدة باش نلقاو la fonction. Donc هنايا عندي اسهل وحده، هادو ما نقدرش نقولهم. نقدر نقول هادي f de moins 1 هي ناقص واحد، f de moins 1 est égal à 2, f de moins 1 est égal à 2. F de moins هذا ناقص واحد، الصورة ديالها هي جوج، اولا الصورة ديال moins deux، الصورة ديالها هي 4. Donc انا خدمت في le cas ديال الصوره ديال moins deux، راه غتخدموا ب moins un تيخرج لكم la même chose. Donc تنشوفوا la droite، كنشوفوا x وكنشوفوا y وكنقلبوا على الصوره وكنلقاو، وكنعرفوا القاعده كتقول لي الا بغيت نلقى a راه هي f de x sur x، هي 4 sur moins 2. لنفرض اننا خدينا pour هنايا. Pour moins 1, يعني صورة moins 1, f de moins 1, f de moins 1 شحال كتساوي لينا؟ F de moins 1 est égal à 2. Donc نخدمو بهاد الحالة باش نشوفو واش غتخدم ليا la même chose. F de moins 1 هي باش تأكدو est égal à 2. Donc الا بغيت نلقى a هي f de x, bien sûr, sur x. F de x هنا est égal à 2. ديما f de x راه هي هادي ماشي اللي بين الأقواس, sur moins 1. Donc 2 sur moins 1, c'est moins 2. وتوصلنا لنفس النتيجة, a est égal à moins 2, alors f de x est égal à moins 2x. J'espère que l'explication est claire. Pour le deuxième graphique, regardez le graphique. Donc l'image du point 1, c'est 0. Voilà l'axe des abscisses et l'axe des ordonnées. L'image de 1, c'est 0. Donc f de 1 est égal à 0. F de 1 est égal à 0. F de 1, f1 est égal à 0. F de 0, f de 0 est égal combien de 0? L'image de 0, c'est 2. Donc on a deux points. Donc deux points, c'est une fonction هي دالة تألفية اللي غادي تكتب sous forme de f de x égale à x plus b. Donc باش نلقاو a, القاعدة اش كتقول ليا؟ القاعدة توضح لي أن a هي f de x1 ولا x2, n'importe, moins f de x2, استسمح على الصوت, x1 moins x2. Donc l'image, on a ici f de 1 est égal à 0, donc on va remplacer 0. F de 0, c'est 2, donc 0 moins 2, l'image ديال الصورة الثانية هي جوج. و x1 هو 0, x1, pardon, هو 1 حيت ديما اللي entre parenthèses هو les x. F de 1 هو 0, f de 1, donc x est égal à f de x, 1 هي x moins 0, يعني 0 moins 2, 1 moins 0. Donc 0 moins 2, c'est moins 2, و 1 moins 0, c'est 1. Donc a est égal à moins 2. Donc f de x égale moins 2x لقاش لقينا a, plus b. Donc b سهلة. Donc كنعوضو بواحد le point, إما 1, إما le point 1, إما le point 0. On remplace par le point 1. Donc 0 est égal 0 est égal, donc f de 0, c'est y est égal à 0. 0 est égal moins 2, نضربوها في x اللي هي 1, moins 2 fois 1 plus b. مسكتيش, moins 2 fois 1, c'est moins 2, plus b est égal à 0. Donc هاد moins 2 تجي l'autre côté, وتولي عندنا هي 0 plus 2 est égal à b. Donc b est égal à 2. Donc la fonction غتكتب, la fonction f de x est égal a راه لقينا هي moins 2x plus b هي اللي هي 2. Donc هذه هي la fonction du deuxième graphique. Donc هاد le graphique هذا, deuxième graphique, كنختارو deux points, كنختارو les points اللي باينين ليا. Donc x الا كانت égal à 1, l'image ديالها هو 0 و l'image de 0 هي 2. Donc هما deux points, عندي les abscisses ديالهم و les coordonnées ديالهم. Donc كنقلبوا على a à partir من دوك les deux points. هنا القاعده كتقول ليا ديما a راه هي الا كان f de x moins f de x1 moins f de x2 sur x1 moins x2, كنخرجوا a. ملي كنخرجوا a كنكتبوا f de x égal moins, حيت a لقينا هي moins 2x plus b. Alors moins 2x plus b, وكنعوضوا f de x, يعني سواء ب le point اللي هي f de 1 est égal à 0 ولا f de 0 est égal à 2, يعني وحده من هادي, اما هادي. يعني هادي هي y y وهادي y. المهم انا درت هاد y اللي هي 0 remplacée par 0, alors x on va la remplacer par 1. Donc f de 1 est égal à f de 1 est égal f de 1 est égal à 0, f de 1 est égal à 0, f de 0 est égal à 2. Donc remplacer f de 1 est égal à 0, يعني y est égal à 0 و x est égal à 1. Donc on va remplacer x par 1 و y par 0 وكنلقاو p. وملي كنلقاو p تجينا ساهله باش نكتبو la fonction f de x est égal à moins 2x plus 2. Je crois que l'explication est claire. Donc on passe à la troisième graphique. La troisième graphique, le voilà. Voilà. Troisième graphique كيعطيني حتى هو بحال هكا. Donc ما دايزاش من le repère. Donc حتى هي راه داله تآلفيه. Donc عندي deux points, خصني deux points. Donc هنا صورة صفر x est égal à 0. إلا كانت x est égal à 0 l'image ديالها هو Voilà le troisième graphique. Le troisième graphique, le voilà. هنا صورة صفر راه هي جوج، صورة صفر هي جوج، وصورة ناقص جوج هي صفر. إذا نكتبو غير هاد les deux points وكنخدمو بهم باش تلقاو A تاني. دابا نبدا معكم، راه وريتكم في la graphique. دابا f de zéro، قلنا f de zéro يعني zéro هي deux، و f de zéro هي deux, pardon. هنا zéro l'image ديالو هي deux، و l'image ديال هي deux، و l'image de moins deux هو zéro. F de moins deux égal à zéro. استسمح انا الصوت. نكملو هنايا، قلنا f de zéro هي deux و f de moins deux هي zéro. دابا f de zéro صورة صفر هي جوج، وصورة ناقص جوج هي صفر، صورة ناقص جوج هي صفر. ومن هاد les deux points كنلقاو A. قلنا A راه هي f de x un moins f de x deux sur x1 moins x2. F de x1 هي جوج، جوج ناقص صفر على صفر ناقص ناقص جوج هي ناقص ناقص جوج، جوج ناقص صفر هي جوج، وصفر زائد جوج هي جوج، وجوج على جوج هي واحد. Donc هنا كنكتبو راه لقينا A هي واحد. F de x est égal à x plus b، حيت واحد في x هي x. Donc تتبقى ليا b. دابا كنختار point وحده، اما كنختار هادي ولا كنختار هادي. دابا الا اختارنا هادي غنعوضو y par sa valeur هي جوج، و x par sa valeur هي zéro. Zéro fois x هي zéro plus b. اذا b كتساوي جوج، جوج est égal à b، حيت zéro زائد b. Donc كنكتبو la fonction f de x شناهي؟ هي a x plus b. A خرجت لينا هي واحد، donc هي x plus b اللي هي جوج، x plus deux. Donc هاد la fonction هادي هي f de x est égal، يعني f de x est égal à x plus deux. La même chose pour هادي حتى هي، تنختارو deux points لي f de zéro راه هو جوج، f de moins un هي zéro، وكنخدمو كنلقاو حتى هي A وكنلقاو B بنفس الطريقة. هادي aussi f de un demi، la f de zéro. صورة صفر. لا، f de moins un demi هي zéro، حيت un demi هو في l'axe des x و l'axe des y égal à zéro، و f de zéro هو moins un. f de zéro هو moins un. كنخدمو تاني بنفس الطريقة. هنا aussi كنخدمو ب x est égal moins un demi. صورة moins un demi هي zéro، وصورة zéro هي moins un، وكنخدمو ديك a وكنلقاو من بعد b بنفس الطريقة. J'espère que l'explication est claire. À la prochaine vidéo, إن شاء الله, pour des autres exercices. J'espère bonne chance à vous tous et au revoir.